Breaking news update, update. This 15 years old boy wey dem kpai on Sunday for Woolwich, for London, for UK. The update wey dey now, I wan explain to una. Before this boy give up, the statement wey this boy make, e really dey very touching. He said, "I am just 15. I don't want to die. I am just 15. I don't want to die." Una see am? The thing really touch me. That crowd wey una see just now, na im be the latest update. Na the schoolmate, na the mama, na the mother of the boy, na im wear red. You see the woman wey wear red, wey people hold so, na the mother of the boy be that. So the mother of the boy, after e just see am say this boy, see am, na the mother be this. This is the mother. This is the mother of the, so na the brother still be that. So this boy get, they are four in number, siblings. So na the brother be that, two brothers na im be that. So as this, the mother just observe say this boy don already go. This boy, the mother come organize something like candle night for the 15 years old boy. He say the favorite color of this boy na purple. He say make everybody, make they come. Make everybody come wait for, make everybody come gather for where the particular spot where this boy for RIP. Everybody come wear purple for Woolwich. Na Woolwich na be this, Woolwich. So the thing is that the another thing wey people no understand, because this boy now, this boy don already go. As we dey talk now, this boy dey mortuary. They never bury am. They don arrest two people for this case, but they are still doing investigation. Just imagine, small boy like this, 15 years, going to 16. And many things dey wey una need to understand for this thing wey happen to this boy. One, I go say this boy, I go say no be fault like that. Una understand? Because na child, na e still a child. So na that one, na be the number one. The number two, the parents, they no talk about the father, they talk about the mother. The parents, una know say depend. If you know as your pikin be, if you know, it's better you try everything before the everything come sour than to fold your hand. So na the parents na contribute to this early grave wey this boy wan enter so. Some people for go say, "No, depend on child." Yeah, that is the reason you are the guardians, you are the parents. You go come know how your pikin dey. Then you come know how you want to guide am. No put blame for UK. Many of una dey put blame, UK, London, London. No. Many decent children full London. Many decent, no be London, no be only, some people go dey put blame for London. If I show una different place for inside this UK, in fact, all over the world, Europe, or different crime wey dey happen, no be about London. Depend on the home wey the pikin for grow. Because the privilege wey some parents dey give their children, no be all children need privilege. If you see as your pikin be, you see as your pikin be, e no need privilege because they come overuse the privilege. It's better you fight the battle than you come see am now say everything is gone. Na im make late Anini use teeth take bite im mama ear. Say because if to say im mama, if to say the mother join the father, quick quick track him when he just start to dey sour, e for no go to early grave. He use teeth take bite im mama. For those of una wey come from Nigeria, Benin, the history e dey there. So this pikin na the privilege wey some parents dey give their children. They don't know say you no fit use your son, your child, your baby girl, your girl, your boy take compare other children wey dey hang around, wey dey go out. Some children dey, even though they go out, they don dey go out with all these friends wey dey sell market. I know wetin be market, all this drug, all these gang. Some children don dey. So if you come observe the kind people wey your pikin dey follow, you come think say, "Oh, it is well." Na lie o, e no go well o, because the privilege wey some parents dey give their children is too much. So na be the blame wey me give these parents. Rest in peace. The thing is very touching, painful.